Jo, kardom, Karbi Anglong. Non nelitum jirpo hem jui dam jo. Si jo nanglitum nanglang bom Deithor, nelitum Dolamara si do. Jo, karli koson son lo. Nalo karli dam mi. Nalo. Lo, lo. Video lang mepik jo bo. Jo ho, lai long ri jo. Jo, jo, lai. Jo, jo. Nalo nelitum jo jui dam. Si kardom Karbi Anglong. Nanglitum sitame labangso channel along kelang chenglang pulo tangte nanglitum subscribe tha. Please subscribe my channel and share and comment. Praise the Lord. Jo, nelitum dambomlo. Jaga lang me-o le si non. Rupson hem dambomlo. Choro lo la Rupson netum jirpo me. Jirpo hem. Arnam chodom raprap aphan si nelitum dambomlo. Lasi choro lo, nanglitum kadokave aphan tame. Lasi mo, nanglitum nanglang no mo, hadak nangle lote ako nanglitum nangpaklang thupo. Mo jaga lang me tantun di karli. Dolamara pirthe. Oi, dado jo. Jo, nelitum la langroi ari ri si jui ponbom. Lasi non langroi ta do, lasi nanglitum nangpaklang pon jo. So langroi si non nelitum hat pon ikpo, lasi nanglitum nanglang dei bom non, jirpo hem le lang. Nelitum pakeng pon petpet masi. Akekeng pasi dampo. Jo, nelitum dambomlo. Neli non dungkek arvo chome jo. Lasi jo, jo. Laso dungkek neli chodetpo. Nang cha. Ba chome o. Lake vitamin lo. Ai, nelitum chotame la langroi kungkung dopik. Senang ta Dolamara lang ta theklong lo, surang lo. Chinglum yo. Ha? Jo, laso langroi amen ke Diplu Solo pusi pulo. Oh, Diplu Pi, sorry, sorry, lasi Diplu Pi neli ta non si vang cheng la masi lan experience of lo. Jo jirpo bangphli netum jirpo inut hem kehumri dei aphan. Netum dak Kuling ti hem netum bohakok masi netum aphan nangpajui pon alangli aphrang nangtum nangjaban bom jo. Langon alang lo netum jirpo lo. Dolamara asor lo. Jo, lang lo, langroi lo, nelitum laso lang si non hat pon nangpo. Athema netum pakeng pen tha pu ali rong aju pen damage tame netum pulo, pakeng pon petpet pen traffic. Jo alangli first lo aphrang lo. Jo, nelitum sandal ta chiplok pen nangkok lo. Jo. Lang dei heng. Jo, kere meo. Ayan pen changkoi. Kamche lo lasi. Jo, nelitum nanglang bom jo. Jo, jo, hola ni jirpo nangjaban lo lasi. Arve jo, harnuk pik, di pen chambok lo, tame. Nelitum nanglang bom aphan si bor-i lo. Jo, nelitum jirpo ta vang bom lo. Sun avedet ma, sunrise avedet ma si. Light avedet. Nelitum nanglang bom. Sunlight avedet ma, sunlight, sorry. Non sunset po evening time nangli thulo. Jo, langroi hat pon nangkok lo lang he-o. Jo, langtum jirpo. Jo, sandal ta do. Hello. Jirpo nangtum chin. Sandal pokte chong ma. Jo, pokte chong ma, gitu. Ko laso langroi hat pon nangkok. Nelitum pakeng ko. Diplu Pi alangroi lo. Nangtum la Chethela asor chiniji, nangtum Chethela asor YouTube channel do-an ke. Jo, lang harnuk pik karli, lang ke mat. Jo. Jo, non nelitum jirpo hem sudah hai dolo. Sudah lo non netum. Peklo tha netum aphan arve. Si kadokave aphan tame neli ahin pen choro lo, nangtum nangkelang do-an aphan tame. Nangkelang do kadokave aphan tame neli. Lang lo ne jirpo, jirpo lo. Sono mi phulang mo. Hello. Kardom, kardom. Choro ne jirpo. Dak nelitum nanglelo. Ai choro lo. Sito tame kelang lo apot nanglitum aphan choro parpik lo. Jo, nelitum aphan jirpo chepaduk-o lo, alangli sa tame nelitum aphan nangpi. Lasi alangphan choro re, choro re ne, arnam hur chome kaike pe do nang. Oh, nelitum aphan biscuit tame ador so, so biscuit nangripi lasi alangtum chepaduk apot. Alangtum jo. Choro lo, lo jirpo atum ta jo. Nangcherapdun ke-ot anta. Hala ba neli ni lo, lapu neli mahai lo. Neli mahai aron lang, tame jirpo atum le sansa. Si choro lo, kadokave aphan tame, lasi nelitum alangtum aphan arnam hur chome hangpi tekang lo. An henlo.